Tsis yog koj twb tsis mus ncig a. Koj nws hluas nkauj ntawd ces kav liam dag wb xwb ces wb mam li mus ncig seb, yog dub ces wb thiaj los mus rau lawm Los Kais thiab. Cov no mas pw dab ntub xwb. Yog tsis mus, hnub no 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 yog tsis mus na. Ua khoom no nrog peb mus pem, pem peb hu koj xwb mas. Tej zaum kaj ntug los ib tsam dub peb mus. Tej khaub ncaws no mas zoo tiag tiag na. Peb los tseem lom zem lub hli no. Lawv tuaj sim khaub ncaws no na. Lawv tuaj yuav khaub ncaws no na. Paub kuv tab no los? Tsis tau li os. Wb nyob saum lawv lub khw, lawv yuav khaub ncaws nyob saum tag hais no na. Tuaj xauj lawv lub tsev mus khaub ncaws na. Kuv nyob sab pem uas tus muam mus cov khaub ncaws zoo nkauj pem no. Koj puas paub sab pem no, wb nyob pem no, tab tom saib lawv cov khaub ncaws Hmoob no. Hais kom los no. Tuaj nrhiav saib puas muaj phooj ywg coj peb mus ua si na. Peb tsis pom qab lawv cov chaw ua si ces hnub no tuaj nrhiav phooj ywg tuaj coj peb mus ua si os. Los. Dab tsi os? Cas koj tsis hais lus na? Nyob saum no los. Koj puas pom kuv? Kuv nyob sab pem no. Qhia kiag lub txim rau koj hais li. Kuv nyob pem lawv mus khaub ncaws 15 na, 15 na, 15 na. Kuv nyob ntawm lub tsev mus khaub ncaws 15 na. Nej tsis tuaj qhib ntau yog nej qhib lub no? Kuv tuaj txog lawm. Tuaj txog pob. Tsis lab tos li os. Deb, pob kev kuv hu kuv niag npawg ntag. Koj tuaj ib leeg xwb? Ces yog koj puas khoom na, khoom no ces koj coj peb mus ncuav si yom, koj coj peb ncuav si yom. Tsis paub, tsis tau paub mus, saib koj pom twg, koj pom twg zoo mus ces peb mus ntawd xwb. Ces peb mus yom. Ua no nyob Thaib nyob Nplog lawm lub, ua Xa Pa xwb. Thaj chaw no nyob rau twg ne yom? Cov ntses Xa Pa nyob rau twg na? Lawv tab tom lais tsis no. Nyob rau nram kev no. Nyob puag nram no. Ub, tuaj txog nej lub teb chaws tsis paub tes mus ua twg li. Tsis pom twg li, tsis paub mus ua twg li. Ces yog tias koj thiab koj tus phooj ywg neb khoom no ces Wb ntxawm neb mus ua si yom? Hnub no ces tus phooj ywg tuaj nrhiav tau wb na. Ub, maiv rau nws ces nws tuaj nrhiav tau wb na. Ces zaum no ces peb yuav mus ncig ua si na, nws yuav coj peb mus ncig ua si na. Ces hnub no caum qab seb peb yuav mus ncig txog qhov twg rov qab los na. Peb mus ncig ua si thiab thaij duab tej na. Nrhiav tau wb lawm ces zaum no ces peb yuav mus ncig ua si, saib qhov chaw twg muaj zoo ua si ces peb mus ncig ua si thaij duab ua si na. Leej twg nyob? Pem koj puas muaj chaw zoo ua si? Muaj thiab. Mus ib ntsug tim caij lawv lub kab cia kuv ib ntsug hov ntau. Ntshe ib ntsis no no xwb. Peb tuaj chaw qis tuaj ces peb tsis hnav cov khaub ncaws zoo na, peb hnav cov nyias nyias xwb ne. Kuv nyob ntawd no no ha. Kuv nyob pem no no ha. Peb pem lub tsev yom? Peb pem lub tsev. Mus tsheb. Mus pem koj mas caij tsheb pem koj mus xwb ka. Tsheb tab xi. Ua li kuv tau. Kam mas. Koj tus muam, koj tus muam no nws tab tom nrhiav tsheb peb mus pem lub tsev. Tsheb rau peb rov qab mus ua si na. Peb mus ua si thaij duab tej, los lom zem ces. Tab sis peb mus li no koj tus phooj ywg puas xav cas no tuaj? Ces ib chim koj tus phooj ywg nkag siab yam kev. Hais koj tus phooj ywg ib huam mus mas. Hais mus peb sawv daws ua ke mus mas. Ces no ces caum peb qab mus seb peb yuav mus rau qhov twg rov los na. Txog ntua qhov chaw lawv ntaus ntaus ntiv thiab na, rov qab los tshwm rau qhov qub no. Lawv tuaj ua si lom zem ntws no na. No no ces sawv daws tuaj ncaws li no kom thiaj sov sov. Sawv daws tuaj ncaws no ces thiaj tsis no na. Lawv lub tiab no na. Tsheb puas mus? Mus los. Koj tus phooj ywg twg lawm? Saib ntsis seb peb yuav tau li cas ces peb mam li rov qab thaij dua ntxiv na. Es kuv coj peb los mus saib xaus li no xwb na, sawv daws nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Zaum no ces tus phooj ywg no tuaj coj peb mus ua si na, peb mus ncig ua si na, sawv daws nyob zoo na.